Ang simi ya bwle duniani jotto o Facebook duniani jotto borok se nini photo no nawi jani jar profile pic, jani jar WhatsApp status, jani jar Facebook story rwnai rwlaio, share khainai rw khlailaio, jottono tabuk bo tongkho. Ang le nono kisa samani se bujokmani bwrwi ba bwrwini mote tongdi hinwi. Ang nono onek khairogo, Bhogoban jon nono je mote srishti khairohoka, onek ang nono nugwi khairogo. Abono bo acha do, nwng Bhogoban che rohorma hai khe nwng bono accept khailiya, nwng bwrwi wngna hinwi wngkha. Abo bo nwng bwrwini mote tongya. O gari bising rogo chwla rok bai waisa bai no lama botok chiri khogwi, o bwrwi rokni private part ni bumung khu waisa no chiri khogwi no town rogo ekdom ang simi abo jotto borok no khnajak, teibo kwbangma nini video rok tongo, photo rok tongo, amtwi nukjajak rok, chwla rok bai tamo tamo khlaijak rok. Aboni bagwi nono sao bwrwi ba bwrwini mote tongdi hinwi, tamo aswk laijak hinwi. Teibo ang kwbangma nukjak, ang bwrwi rokni tei kubun bwrwi rokni khe tamo saya hinwi sao. Ang aswk laijak rok nukya kho, o tini nini photo khe pura laijak, nwng situti riya hinwi sao, situti riya hwnkhe boroni phai ba nwng nakar sano hinwi sao, abo do thik ase, ang bo nwng o nakar sanmani ro ang le nukya ble, ang aboni swkang no ang bo bwrwi ble kaisa. Nwng abo hai khe photo rimani bagwi ang joliwi ma saka abo hai khe. Abono le nwng tamni bagwi ta joliwi ano nwng tam tam hinwi sai video post khlai tongla. Ha? Ang phone tok twi kai busuk video khlaimani tongkha, na kono hamya sai video khlaimani tongkha. Na kono khuk sitra sai video khlaimani tongkha. Ani bwsai bai kono ang kwbak kosok khlai motom suklaiwi kwbak laiwi video rimani tongkha. Nwng ano hai sai tong, nwng hai chwla rok bai le kwbak kosok khlaiwi oseno khuk sitra sawi bwrwi rokni private part ni bumung khuwi oseno saka bagani ekdom bukhuk bwkla kwrwi khlai sawi le ang beraiya bla. Bolong bising borok ang thik ase, bolong bising borok nwng khe borok town ya borok wngkhala. Nwng Mumbai ya da tong? O, tei kaisa, o, town o tam hwnkha mo, o, se pura train o malai bo ang nono tam tam sa, tam saka ba ang nono, ang le nwng bai kok se sana phaimani nwng sa no teisa muk sui thang bwla bukhuk ekdom hai wngkogwi. Ang nono onek khairogo bujikha da, Bhogoban je nono hai khe srishti khlai rohoka. Onek nwng agini hai tongkha hwnkhe no, nono bui da onek respect rikha mo, nwng tabuk bui thani kuno respect manliya se da. Nini o tomung bai. Ano bui hamya sanai ang saimanwi tongo. Ang jottoni thani kaham wngwi manya. Ano je hamjaknai hamjagano, je hamjakya hamjakya, ang abo bai kuno dukho bo kwrwi.